C'est super beau. Hein. Et puis c'est vachement pratique pour grimper là-haut. Chez moi, vous voyez, chez moi, il y a une bibliothèque avec des étagères, mais vachement hautes. Comme toutes les bibliothèques de... pour attraper les bouquins. Il y en a plein que je lis pas d'ailleurs. Parce que je les regarde, c'est très très beau les bouquins. Et puis il y a ces livres qu'on... de collection. Et souvent, les livres, moi je les commence par la fin. Comme ça, chacun va tenir. Ou pas du tout d'ailleurs, mais c'est pas grave parce que les bouquins perchés, ça peut faire découvrir d'autres choses. Parce que derrière, la dernière fois, j'ai mis la main derrière, comme ça, naturellement. Une main. Pas deux, hein. Une. J'ai fait des gaffes parce que je suis quand même un peu allergique à la poussière, quand même. J'étais avec mon plumeau. Oui. J'adore les plumeaux. J'ai toujours aimé les plumeaux. Ça, c'est un truc, le plumeau. À l'ancienne. Et donc, je poussais la poussière. Vous voyez? Et en fait, le plumeau, ça sert à pousser la poussière d'un endroit à un autre. Puis souvent, j'ai glissé ma main et derrière, il y avait un truc que je sentais. Un truc que je sentais que j'avais frôlé. Oh, des années, des années, quoi. Un truc avec une ficelle que j'ai tirée, vous voyez? Je l'ai tirée jusqu'à moi et tout à coup, j'ai joué avec. Il n'y en avait pas une d'ailleurs, il y en avait deux. J'étais trop heureux de les retrouvailles, de les retrouver nettes. Moi, j'ai construit des marionnettes avec de la ficelle et du papier. L'une d'entre elles est la plus belle. Elle sait bien dire papa, maman. Quant à son frère, il peut prédire pour demain la pluie ou bien le beau temps. Moi, j'ai construit des marionnettes avec de la ficelle et du papier. Elles sont jolies, les marionnettes. Je vais vous les présenter. Chez nous, à chaque instant, c'est jour de fête. Grâce au petit clown qui nous fait rire. Même avec ça, cette poète oublie qu'elle a toujours pleuré. J'ai construit des marionnettes avec de la ficelle et du papier. Elles sont jolies, les mignonnettes. Elles vous diront, je suis leur ami, je suis leur ami. Elles sont vos amis aussi.
vachement.